Baiklah teman-teman semua, kali ini saya ingin mencoba untuk menunjukkan letak nomor mesin dan nomor rangka Honda Astrea Grand tahun 97 ya. Berikut cara penggesek nomor rangka tersebut. Dan baiklah, itu setelah cara menggesek dan kemudian letak nomor rangka Honda Grand tahun 97. Libur. Baiklah, kemudian lanjut kita arahkan ke tempat nomor mesin ya. Nomor mesin tepat letaknya di bawah nomor rangka tadi ya, tersebut ya. Berikut cara menggesek nomor rangka tersebut seperti itu. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk rekan-rekan semua. Nah, demikianlah, inilah tempat letak nomor rangka di sebelah atas dan kemudian untuk nomor mesin di sebelah